Ætlum að halda áfram með umfjöllunum okkar föll og nú ætlum að tala föll sem að forritarnir sjálfur skilgreinir. Við sáum áðan hvernig við getum notað föll sem að eru skilgreind í forritarnasöfnum sem einhver aðri forritar hafa þá búið til. En nú ætlum við að velta okkur upp úr því hvernig við sjálf sem forritarar þróum eða skilgreinum föll. Og það má segja að það séu tveir hlutar í fallaskilgreiningum sem við getum notað. Það er annars vegar það sem heitir Function Declaration, það sem ég vil kalla yfirlýsingu á íslensku, það sé falla yfirlýsingu, sem að sýnir þá hvernig kalla er á fall og þetta kemur þá fyrir áður en kalla er á fallið, þar segja þessi yfirlýsing þarf að koma fyrir í kóðanum áður en kalla er á fallið og hins vegar er það sem kallast function definition eða skilgreining og það er raunverulegu kóði fallsins. Þar lýsum við í yfir hvernig fallið framkvæmur það sem það á að gera og þetta getur kóðin fyrir fallið sjálft fyrir megin mál fallsins getur komið eftir að kalla er á fallið. Þannig að ef við skoðum þetta 20, hvernig málskipanin er, þá í yfirlýsingunni sjálfri, þá kemur fram tagið á fallinu og nafnið á fallinu og viðfanga listin. En þegar í skilgreiningun á fallinu, þá þurfum við endurtaka það sama, en hins vegar þarf að koma þar fram kóðin sem að framkæmur öfulega þessi fallið á að gera. Nú, í skilgreiningu í yfirlýsingu á falli þá þurfum við að segja hvert er tagið á skilagildinu, hvert er nafnið á fallinu, hversu mörg viðföng tekur fallið, hvert er tagið á viðföngunum og hvert er nafnið á þessum viðföngum eða formal parameter sem komin. Þessir formal parameter er oft kallaði leppar á íslensku. Og þeir eru svona, við notum þá sem svo kallaða placeholder fyrir raunverulegu viðföngin sem að við notum þegar við köllum á fallið. Og hér til dæmis dæmi um yfirlýsingu á falli, hér stendur doppul, það þýðir það að skilagildið er doppul, total cost kemur næst, það er nafnið á fallinu, síðan koma formal parametrarnir eða lepparnir og fyrsti leppurinn heitir number par, annar heitir price par og fyrsti leppurinn er á taginu int og seinni leppurinn er á taginu doppul. Síðan í sjálfri skilgreiningun á fallinu þá þurfum við að setja fram sömu upplýsingar og við gerðum í yfirlýsingunni en að auki lýsum við yfir eða skrifum kóða hvernig fallið framkvæmi það sem það á að gera. Þannig að við endurtökum yfirlýsinguna eins og vorum að áðan, hérna kemur tagið, hérna kemur nafni á fallinu, total cost, hérna koma lepparnir, number par og double par, fyrir ekki price par og síðan, og þetta er það sem kallist nefnilega function header eða hausinn í fallinu og síðan kemur meginmálið og takið eftir að við erum með meginmálið innan slaufisviða, þannig að við myndum nefnilega blokk hérna og meginmáli kemur svo hér inni. Það er kóðin sem að framkvæmi það sem fallið á að gera. Í þessu tilviki er verið að skila einhverju upphæð sinnum eitthvað tax rate sem er skilgreint sem 5%. Nú, við þurfum að geta skilað gildi tilbaka. Það gerum við með return setningu sem að endar þá fallakallið og skila tilbaka því gildi sem að fallir eitthvað út. Þannig að við getum til dæmis sagt return expression. Og í okkar dæmi, hér á undan, þá sjáum við að vera með return og svo eitthvað er segð hér. Gildi segðarinn er eitthvað út af því kemur einhver tala og tölun er síðan skilað með return setningunni. Nú, þegar við síðan köllum á fallið, þá þurfum við að taka fram nafnið á fallinu sem við ætlum að nota. Við þurfum að taka fram viðföngin sem við ætlum að senda inn í fallið, það er að segja með hvaða gögn á fallið að vinna.
Og hér er dæmi. Double bill er sama sem total cost, það er þá nafni á fallinu. Og falli tekur tvö viðföng, number og price. Og hérna sjáum við forrit sem að nýtir sér þetta fall. Takið þá eftir að við skoðum þetta hérna ofan. Hérna er yfirlýsing, eða function declaration. Hérna er verið að lýsa því yfir að það sé til fall sem heitir total cost. Það taki tvö viðföng, annars vegar það sem heitir number par og hitt sem heitir price par. Fyrir leppurinn er integer og seinni er dobbul. Og þetta er umvel allt það sem að forritarinn þarf að vita. Hann þarf að, forritarinn sem að ætla sér að nýta sér þetta fall total cost, hann þarf að vita nafnið á því, jú, það heitir total cost, hann þarf að vita að það skilar tagi dobbul og hann þarf að vita það að fyrsti leppurinn er af taginu integer og seinni leppurinn er af taginu dobbul. Síðan þegar að forritarinn notar fallið, þá kallar hann á það með nafninu total cost, hann sendir inn í það breytu í þessu tilviki sem er af taginu int, við sjáum það hér, int number, og setna breytan er af taginu price, fyrir ekki af taginu double og nafnið er price. Og þetta er semst int og double sem að passa er einmitt við tagið í skilgreiningunni eða yfirlýsingunni á fallinu. Nú, megi málið eða skilgreiningin á fallinu kemur síðan hérna fyrir neðan. Aftur segi, yfirlýsingin kemur hérna fremst, skilgreiningin kemur hérna síðan fyrir neðan. Þar sem að við endurtökum function headerin, en skrifum síðan megi málið eða function body, þar sem fram kemur, hvað þarf að gera til þess að skila því gildi sem að við höfum röflega áhuga á í þessu falli. Nú, gildin á viðföngunum, hvernig komum við þeim til skila til falsins? Jú, lepparnir taka nefnilega við þeim gildum. Það er að segja, við pluggum inn gildunum á viðföngunum inni í leppana. Ef við förum aftur hér, best að skýra þetta með þessari mynd hérna, þá sjáum við hér að þegar við köllum á fallið total cost með number og price, þá fer gildið á fyrsta viðfanginu inn fyrir leppan hér. Og ef við ímyndum okkur það að number hafi gildið 2 og price hafi gildið 10,10, þá mun þessi leppur hér fá gildi 2 og setjum leppurinn 10,10 vegna þess að við köllum á fallið með þessum tveimur viðföngum number og price sem hafa gildi 2 annars vegar og 10,10 hins vegar. Þannig að raunverulega það sem kemur út er eiginlega þetta hérna að við erum að kalla á þetta fall með int 2 og double 10,10 og allstað það sem er verið að nota þessa leppa, það er að segja í meginmála fallinu, þá fá þeir það gildi sem við sendum inn. Þannig að price par hérna hefur gildið 10,10 og number par hefur gildið 2. Nú, hér er verið að segja það að það sé raunverulega hægt í yfirlýsingunni sjálfri að sleppa nöfnunum á leppunum. Það er ekki eftir. Hér eru það sem við sáum áan, við sögðum int number par og double price par, en það er hægt að skrifa þetta svona. Double total cost, int, double. Ástæðan er svo að nöfnin á viðföngun á leppunum, þau eru umlega skipt ekki öllu máli. Það sem skiptir okkur máli sem forritarar sem ætlar að nýta sér fallið að kalla á það er það af hvaða tagi þeir eru. Við þurfum að vita hverju skila fallið, það stendur hérna, double total cost, hvert er tagið á fyrsta
viðfanginu og tægið á annað viðfanginu, öðru viðfanginu. Það er raunverulega allt það sem skiptir okkur máli. Þannig að við þurfum strangt til tekið ekki í yfirlýsingu áfallinu að spesifikera nöfnin á leppunum. Nú, röð viðfangana er hins vegar mjög mikilvægt vegna þess að þýðandinn, hann mun athuga hvort að tægið á viðfangunum sem við sendum inn í falli sé það sama á tægið á leppunum og röðin sé rétt. Þannig að ef að við köllum hér til dæmis á greitfall með mín skor og koma received, en fallið í skilgreiningunni á fallinu, þá eru leppanir skilgreindir sem received par og mín skor, þá í þessu tilviki er allt í lagi vegna þess að tægið á báðum þessum breytum er inntekar. Þýðandinn á engan möguleika að gefa hér villu vegna þess að hann notar tægið til þess að ákvarða hvort að vera er að senda réttu viðföngin inn í fallið. Þannig að þess vegna þarf maður að passa sig á því að kalla örugglega á fall með viðföngunum í réttir röð. Nú, í sjálfu fallinu, þegar við útfærum það, þá þurfum við auðvitað að skilgreina breytur sem við ætlum að nota inn í fallinu, áður en við notum þær. Við yfirleitt skilgreinum, lýsum yfir breytunöfnum áður en að fyrsta raunverulega setningin hefst og við þurfum að passa okkur að hafa minnst kosti eina return setningu í fallinu til þess að skila einhverju gildi tilbaka. Þannig að við skoðum þetta hér, ef við erum að skoða skilgreiningun á fallinu, þá erum við með eitthvað tag sem að skilast tilbaka, við erum með nafnið á fallinu, við erum með lista við föngum, þetta sem kallast function header. Síðan erum við með einhverja skilgreiningar á breytum hér, declaration 1, declaration 2 upp í declaration last. Svo erum við með einhverja setningar sem keyra, þetta er svo kallu executable statements. Og síðan þurfum við að hafa return setningu einhver staðar í þessum executable setningum. Hérna stendur must include one or more return statements. Annars skilum við ekki gildi tilbaka. Fall hefur einmitt þann tilgang að skila einhverju útreiknuðu gildi tilbaka til þess sem að kallaði. Nú, fallakallið sem sagt, það þarf annaðhvort að, við þurfum annaðhvort að vera búin að lýsa yfir fallinu með function declaration eða skilgreina fallið áður. En það sem er mælt með hér er að láta yfirlýsinguna fallinu koma áður en að mainfallið er sett fram og skilgreiningun á fallinu koma eftir mainfallið. Þetta er talið að sé hjálpa manni til þess að búa til eigin forritunarsöfn í framtíðinni, að gera þetta á þennan máta.